Bueno, gracias a eso aprendimos electricidad, nos dijeron que sí, empezamos a trabajar allí, dando clases, acomodando las clases, haciendo laboratorios, aprendí muchísimo. Yo creo que uno aprende más explicándole a otras personas que recibiendo la información. Así que si quieres aprender algo correctamente, enséñale a otra persona lo que estás aprendiendo, porque cuando tú enseñas lo que aprendes, aprendes el doble. Listo. Entonces, empecé a trabajar en esa academia, fueron 7 meses trabajando allí. Luego de eso, bueno, estudié 15 meses y 7 meses ya son 22 meses. Imagínate llegar a Colombia y tener 22 meses metido, como quien dice, casi todos los días, respirando el tema de la electricidad de las motos.